E' già mo' S'azitto che... Che bel ca... AAAAAAAA Me lo do stu i denti Oh frate bestemmiamo più stu i livelli che stu le cose K Bestemmiamo più stu i livelli che stu le cose Sono volato giù Hai fatto rete su? Ci scavano Che ha fatto cagare fino adesso è primo Ma ti elenco di merda Eh vai a parate la giocata Però c'è è difficile che Però ma sai cosa? Non serve farlo legge quando Nel momento in cui ti esce il 27 rosso Oddio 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 E' fatto imbanzire Posso imbanzire Posso imbanzire Grazie proprio dei tuoi soldi Cioè hai appena speso una marea di soldi per questa alerta Che fa anche schifo Perché fa cagare Dio cane Marzo per quanto ti sembra assurdo Io switcho sempre su questa stanza quando voglio Wow Che questa è la stanza del danaro bro Questa Marzo è la stanza dei soldi Non ci posso credere Marzo quanti ne stiamo facendo oggi? E ce ne facciamo molti? Porco E guarda a destra a destra a destra Frate non me lo sono flashato C'era un pischello dietro a un albero No ma che dici? Sinistra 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 Frate mi sono flashato un pischello dietro un albero No sono sicuro Ma che sta qua guardi che sta per morire? No frate frate Eh Eh Ma questo è sesso autora Broderone Guarda che lui sta proprio Se la sta accellando zio straghezzo Ma rimbalza ovunque Ribalza Ma rimbalza troppo Non lo puoi capire come rimbalza Sto figlio di troia Ma non c'è neanche materia per Madonna puttana Va tutto storto va C'è come infilare un cazzo enorme Dentro un buco della cartigenica No capo Porco dio Rimbalza il muro senza Frate quando rimbalza il muro per sbaglio Comunque niente non era niente Non ti preoccupa Ok È morta Ma che che Ah sì Questa è Connessione in casa mia Signori Lei non ha sentito nulla di quello Stanno le scarpe di Twitch Non è che siano tanto belle Però vabbè Abbiamo apprezzato l'impegno E quando salti Lascia X ovviamente Hamburgerona che l'ultima volta Sul salto in lungo Signori ha fatto il record del mondo No Male male Pessimo salto Demi Lazzari K Io l'ho visto correre Mi sto perdendo Musica di festa e furio Sporco dio Quanti ne mancano Basta Procodio Oh popi popi Mostro vai a fare popi popi da un'altra parte Vediamo come dita questo Già ma mettimi tutto su casa Tutto Ti rido io Te li rido io se perdemo No tutto Marzo no Tutto No Marzo te ci metto Te ci metto Te ci metto 53 euro Marzo Che so tantissimi per me Per le mie giocate E te dirò di più Marzo Mi dispiace chiamattela Ma questo è un pareggio chiamato Guarda il 10 a casa Il 4 E' buono Andiamo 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 Il maestro Così Dal cappello il maestro Barile Come si è arrivato la gara prima Che non l'ho sentita Ma ma naffanculo Vai sti Guarda Lo steven Come si è arrivato la gara prima Ah si era un altro Quello che ti ha addobbato Non ero io Ma che ero prima Come sei arrivato Sti Non mi tocchi Porco dio Non mi tocchi nemmeno Di organe Non mi tocchi nemmeno Una volta Non mi tocchi Neanche una vita Mi levi Neanche una vita Non mi levi Porco dio Neanche una vita Mi levi Mamma mia Sveglia di fredda Porco dio Madonna Puttana Sveglia di fredda Porco dio Veramente Madre di Lì fa meno Di nove pesce Che cambia fra una e l'altra Che cambia fra una e l'altra Niente Che una non l'ho lanciata L'altra almeno la tengo là A piedi piatti Buonasera signori Buonasera a tutti Salve Come va? Tutto bene? Dovete fare lobby Dovete fare lobby Auguri Leonardo Una volta che fai lobby Fra te Fai Scusa non fare Fai Quello copra Private room E poi fai join Beh lo poni Io sono C. Ronaldo No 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 La password E la parte scritta E la room E quello il numero Ok Ho fatto scala Porco dio Marzo Se ci avevamo messo 20 euro Marzo Ma come vai Non puoi saperlo Lascia fa Hanno fatto scala Non parlare Eci la foto Esci Esci Non ce voglio credere Marzo Esci la foto E poi non contenta Di avermi mandato la foto Capito? Da alzarmelo Da avermelo alzato in faccia Mi scrive Se vuoi te lo regalo Capito? Se vuoi te lo regalo Cariccia Che cazzo Mi regali 3.000 euro 3.000 euro Speso Di carte pokemon 3.000 euro Ma che cazzo Ma come cazzo fa Mollo a essere sempre pieno Di figa Porco dio Chiamala figa Quella Porco dio L'umano Di voglio Anche Sotto Mollo a essere sempre pieno Mollo a essere sempre pieno Chiamala figa